Wel, noswaith a chi gyfeillion a chroeso i'r Oedfa Hwyrol yma yn y Tabernacl. Diolch i'ch sgwennydd am ei groeso i'r Oedfa heno. A diolch iddo fe a Sara'r teulu am letigarwch yr sil yma. Mae'n bod yn bleser i fod ar eich aelwyd. A mae'n bleser i fod gyda chi fan hyn yn y Tabernacl unwaith eto heno. Un ymddiheiriad yng Nghymraeg. Gobeithio byddwch chi'n maddau fi am unrhyw camdreigliad cymerif lle rhwng nawr a diwedd yr Oedfa. Os gwrth ni'n gwneud hynny, byddwn ni gyd ymlaen yn gret da'n gilydd gyfeillion. Ni'n mynd i gyflwyno'n hamser nawr i'r arglwydd. Gadewch ni weddio gyda'n gilydd. O arglwydd Duw ein tad nefol a thad yn harglwydd Iesu Grist, i ni am ddiolch i ti unwaith yn rhagor heno bod ti wedi arwain neu fel unigolion i ymgwrdd gyda'n gilydd yma'n cyhoeddus yn y Tabernacl Llwynhendy yn enw dy fab yn harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti o arglwydd yn mynd breintiau. Ni'n diolch i ti bod ni'n gallu cyflwyno'r Oedfa yma i ti. Ac wrth ni edrych mlaen i dy addoli di gyda'n gilydd, ceisio nawr help a chymorth dy lan ysbryd i gwneud hynny'n iawn. Bydde di'r arglwydd Iesu cael ei ddarchafu yn ein plith ni, a bydde di'n unig arglwydd yn ymwybodol o weinidogaeth dy lan ysbryd yma yn ein plith. Bendithiau'n hamser mwyn Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Wel, gyfeillion ni'n mynd i baratoi sefyll i ganu'r emyn cyntaf, sef yr emyn i ddiw bo'r gogoniant, fe wnaeth bethau mawr, rhoi fab i farw i gariad dros holl deulu'r llawr. Ni'n mynd i codi i ganu. Diolch yn fawr.
Felly nawr ni'n dod i droi at yr ysgrythurau, a mae'n dyrlluniadau ysgrythurol i'n Rhoedfa heno. Ac mae'r dyrlluniad cyntaf yn dod o'r Hen Testament ac allan o lyfr Joshua. Ni'n mynd i ddarllen yr ail benod llyfr Joshua yn yr Hen Testament. Yr hanes fan hyn yw bod Duw wedi arwain i bobl allan o wlad yr Aifft o dan arweiniad Moses. Mae Moses erbyn bennill yma wedi marw ac mae'r arweinyddiaeth wedi paso i ddwylo Joshua. Ac o dan Joshua mae Duw yn penderfynu arwain i bobl i fewn i wlad yr Iddewyd. A'r lle cyntaf, mae rhaid nhw i gymryd i'w ddinas Jericho. Ac dyna'r hanes sydd dan ni heno yn ein dyrlluniad. Joshua yn anfon ysbeiwyr i Jericho. Gydewch ni ddarllen nawr. Yndo ar dyrlluniad o air Duw gyda'n gilydd. O Sittim, anfonodd Joshua fab Nun 2 ysbeiwr yn ddirgel. Dywedodd wrthynt, ewch i ysbeio'r wlad, yn arbennig Jericho. Eithant hwythau a chyrraedd tir rhyw bytain o'r enw Rehab, a lletia yno. Dywedwyd wrth frenin Jericho, edrych, a mae rhai o'r Israeliaid wedi cyrraedd yma heno i chwilio'r wlad. Anfonodd y brenin Jericho at Rahab a dweud, tro allan y dynion a ddaeth atat i'th di, oherwydd wedi dod i ysbeio'r holl wlad y maint. Wedi'r wraig gymryd y 2 ddyn a'i cuddio, dywedodd, do fe ddaeth y dynion ataf, ond ni wyddwn o ble roeddynt. A chyda'r nos, pan oedd y porth ar fin cau, aeth y dynion allan. Ni wn ni ble reithant, ond brisiwch ar ei hôl, ar ydych yn sicr o'i dal. Roedd hi wedi mynd â'r dynion i fyny ar y to, a'i cuddio ar planhigion llun a oedd ganddi'n rhesi yno. Aeth y dynion a oedd yn ei hymlid ar ei hôl hyd, ar rydau'r Iorddonyn, a cheiwyd y porth wedi'r i'r ymlidwyr fynd allan. Cyn i'r ysbeiwyr gysgu, aeth Rahab i fyny ar y to a dweud wrthynt, gwn fod yr arglwydd wedi rhoi'r wlad i chwi, a bod eich arswyd wedi syrthio arnom, a holl drigolion y wlad mewn gwewyr o'ch begyd. Oherwydd clawsom fel y sychodd yr arglwydd, ddyfroedd y môr coch o'ch blaen pan ddeithwch allan o'r Aifft. Ac fel y bu chwi ddifodi Sihon ac Og, 2 frenin yr Amoriaid, y tu hwnt i'r Iorddonyn. Pan glywsom hyn, suddodd ein cylonau, ac nid oes hyder gan neb i'ch wynebu, oherwydd y mae'r arglwydd eich Duw chwi yn ddiw yn y nefoedd uchod, ac ar y ddaear isod. Am hynny, rhyngwch i mi yn enw'r arglwydd, am i wneud caredigrwydd â chwi, a gwnewch chwithau'r un modd am teulu i. Rhowch i mi sicrwydd, a cadwch yn fyw fy nhad a'n mam, fy mrodyr am chwiorydd, a phawb sydd perthyn iddynt, ac arbedwch ein bywydau rhag angau. Dywedodd y dynion wrth chi, byddwn nhw'n barod i farw yn eich lle chi, yn eich lle, dim ond i chi beidio at atgelu'r cyfrinach, pan fydd yr arglwydd wedi rhoi ni'r wlad, fe wnawn garedigrwydd a thegwch a thi. Yna, gollyngodd Rahab hwy i lawr drwy'r ffenestr a raff, oherwydd roedd ei thi ar fur y ddinas, a hithau'n byw ar y mur. Dwedodd wrthynt, ewch tua'r mynydd, rhag i rhai sydd yn eich ymlid daro arnoch. Cuddiwch yno dridiau, nes i'r ymlidwyr ddychwelyd, ac wedi ewch eich ffordd eich hun. Dwedodd y dynion wrth hi, byddwn yn rhydd o'r llw y gwneithost i ni ei dyngu, pan fyddwn yn dod i mewn i'r wlad, os na fyddi wedi rhwymo'r edau ysgarled hon yn y ffenestr y gollyngaes ni drwyddi, ac wedi galw ynghyd i'r tŷ dy dad a fam, dyfrodir a deulu i gyd. Pwy bynnag
allan trwy'r drws dy di, bydd yn gyfrifol am ei waed ei hun. A byddwn ni'n ddieuog, ond pwy bynnag a fydd gyda thi yn y tŷ, byddwn ninnau'n gyfrifol am ei waed os codi'r llaw yn ei erbyn. Os ddatgelu yn cyfrinach, byddwn yn rhydd o'r llw y gwneithost i ni i dyngu i ti. Atebodd Hethai, rwy'n cytuno, ac anfonodd hwy ar ei taith. Wedi iddynt fynd, rhwymodd yr edau ysgarled yn y ffenestr. Eithant hwythau, a chyrraedd y mynyddoedd ac aros yno dridiau. Nes i'r ymlidwyr ddychwelyd. By'r ymlidwyr yn chwilio amdanynt bob cam o'r ffordd, ond heb ei cael. Yna daeth y ddau i lawr o'r mynyddoedd yn ei hôl, a chroesi drosodd at Joshua fab Nun, ac yr adrodd wrtho bopeth a ddigwyddodd iddynt, a dweud, yn wir, y mae'r arglwydd wedi rhoi'r holl wlad yn ein dwylo, ac y mae'r trigolion i gyd mewn gwewyr o'n plegyd. Ac wedyn ni, am dyllyniad o'r Testament Newydd, ni'n troi at yr epistol at yr Hebraid, yn gwmws fel wnaethon ni y bore yma, ac yn mynd i ddarllen rhan o'r unfed benod ar 10. Hebraid benod 11, ac yn mynd i dechrau yn dyllyniad yn adnod 30, yr 10fed adnod ar 20. Yr epistol at yr Hebraid benod 11, ac yn dechrau yn adnod 30. Yr sefyllfa fan hyn yw bod ysgrifennwr, awdur, yr epistol at yr Hebraid, o dan ysbrydoliaeth yr Ysbryd Glân, yn cymryd notis o bywydau ambell i unigolyn pwysig, bobl mawr i ffydd yn yr Hen Testament, ac yn ei rhestru nhw yn yr benod yma i ddangos i'r unigolyn oedd yn derbyn yr epistol yn y lle cyntaf, ddarlunau o ffydd unigolion yn niw. Yr perygl mawr oedd, a'r temtasiwn mawr, bod y credinwyr ifanc yma, oedd wedi hachub at Iesu Grist allan o'r ffydd Iddewig, o'n nhw'n cael eu temtasiwn mawr i gefnu ar ei ffydd newydd ac yn mynd nôl at ei hen ffyrdd, i addoli Duw eto, trwy ddarluniau oedd ar gael trwy bethau oedd yn cael ei ddefnyddio yn yr Hen Testament fel rhan o grefydd bobl Duw yn yr oes hynny, sef y deml, yr offeiriaid, yr aberthau, hyd yn oed yr celfi oedd yn yr deml, pob un ohonyn nhw yn cael ei ddefnyddio gan Dduw mwyn arwain y bobl at Iesu Grist. O'n nhw'n edrych mlaen at Iesu Grist, yr ffordd oedd Iesu Grist yn mynd i cyflawni pob rhan o gyfamod Duw a'i bobl. Ac felly, ni'n dod nawr i ddarllen o adnod 30 yn yr benod yma. Trwy ffydd y syrthiodd muriau Jericho ar ôl ei hamgylchu am 7 diwrnod. Trwy ffydd, ni chafodd Rahab y Bytain ei difetha gyda rhai oedd wedi gwrthod credu, oherwydd iddi groesawu'r ysbeiwyr yn heddychlon. A beth a ddywedaf ymhellach? Fe ballai amser i mi adrodd yn fanwl hanes Gideon, Barak, Samson, Jephthah, Dafydd a Samuel a'r proffwydi. Y rhai drwy ffydd a oresgynodd deyrnasoedd a weithredoedd cyfiawnder a faloedd yn yr addwydion a geoedd safnau llewod. A ddifothodd anger tân a ddihangodd rhag min y cleddyf a nerthwyd o wendid a ddaeth yn gadarn mewn rhyfel a gyrru byddinoedd yr estron a'r ffô. Derbyniodd gwragydd i meirwon drwy atgyfodiad, cafodd eraill ei harteithio gan wrthod ymwared mwyn cael atgyfodiad gwell. Cafodd eraill brofi gwatwar a fflangell, cadwynau hefyd a charchar. Fe llabuddiwyd, fe torwyd â llif, fe rhoddwyd i farwolaeth a min y cledd. Crwydrasant ymac acw mewn crwyn defaid, mewn crwyn geifer, yn anghennus, dan orthrwm a chamdriniaeth. Rhai nad oedd y byd yn deilwng ohonynt, yn crwydro mewn tiroedd diffaith
a mynyddoedd, ac yn cuddio mewn ogofeydd a thyllau yn y ddaear. A rhai hyn oll, iddynt derbyn enw da trwy ffydd, ni chawsant feddiannu'r hyn a ddawyd, am bod Duw wedi rhagweld rhywbeth gwell ein cyfur ni, fel nad ydynt hwy i gael ei perffeithio hebom ni. Wel, gyfeillion, ni'n ddiolchgar i'r arglwydd am ei air, sef y Beibl, yr ysgrythurau, ac ni'n ddiolchgar, dwi'n siwr, am y cyfle ni wedi cael i ddarllen yn gyhoeddus ac i wrando yn gyhoeddus o'i air santaeth. A bydded i Dduw gweld yn dda i fendithio i ni i air yma heno, i glod yr arglwydd. Amen. Wel, nawr te gyda'n gilydd i'n mynd i weddio, i ni'n dod i weddi gynulleidfaol, ac fi sy'n arwain heno, yr unig derbyn i ni'n cael wrth wrthedd gras yw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac yn ffydd yn yr arglwydd Iesu, felly, ni'n agosau at orsedd gras. Gadewch ni weddio gyda'n gilydd. Cydweddiwn. O arglwydd, Duw ein tad nefol, tad yn harglwydd Iesu Grist, i ni am ddiolch i ti heno, bod ni'n cael yr cyfle i ymgwrdd gyda'n gilydd ar hwyr awr yr noson yma, ac ni'n dod ar dy saboth, ar y sil, ar dydd yr arglwydd, unwaith yn rhagor i dyddwlu di. Diolch i ti am yr cyfle ni wedi cael eisoes yn ystod y dydd i gwneud hyn, ond diolch i ti nawr bod ni'n agosau ac yn dod i fewn i'r tŷ cwrdd yma gan ddiolch i ti am rhoi ni'r fendith cael droi at y ti yn yr oedfa hon trwy gyfrwng gweddi. Ac yn iawn ddiolch i ti bod ni'n gallu weddio. Diolch i ti o arglwydd bod ni'n gallu weddio pan ni ar ben yn hunain. Bod ni'n gallu cael amser o dyfosiwn, bod ni'n gallu agosau at y ti, bod ni'n gallu ofyn i ti i ddod i fewn i'r sefyllfaoedd falle sy'n peryglus, mae rhai hyd yn oed yn dod pan mae peri ar ei bywyd nhw, ond ni'n diolch i ti heno, bod ti wedi'n cynnal ni yn cadw ni mor belled, bod ni'n gallu dod gyda'n gilydd yn cyhoeddus, does neb yn harbed ni cael ddod â'n gilydd, a bod ni'n agosau at orsedd o gras, gan ddiolch i ti, bod ni'n cael yn dderbyn yno, trwy ac yn yr arglwydd Iesu Grist yn unig. Ni am ddiolch i ti, mae ti yw'r unig wir Dduw, bod ti wedi dangos i ni dy fab yn harglwydd Iesu Grist. Diolch bod ti wedi ddanfon dy fab i fewn i'n byd ni, bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cyrraedd yn yr pryd a benodwyd, bod wedi byw bywyd perffaith, yn ddibechod ar wyneb y ddaear hon, am gyfnod wedi gwasanaethu mewn weinidogaeth ddaiarol ac trwy bob eiliad o'i fywyd yn berffaith. Ni am ddiolch i ti am perffethrwydd ein harglwydd Iesu Grist, bod oen Duw yn oen ddibechod, ac bod yr Iesu hunan wedi fynd i groesbren Calfaria, ac yno wedi rhoi hun yn aberth drostom ni. Ni am ddiolch i ti bod yr aberth hwnnw'n ddigonol, bod yr Iesu wedi rhoi aber llawn drostom ni, ac wedi gymryd arno ei hun yn pechodau ni gyd, wedi dalu drostom nhw bob yr un. Ni am ddiolch i ti bod yr Iesu wedi gladdu wrth ei farw, fe dath y trydydd bore, mi atgyfododd yr arglwydd Iesu'n fyw. Ac ni am ddiolch oherwydd bod yr Iesu byw hefyd bydd ei saint. Ni am ddiolch bod yr arglwydd Iesu wedi agor lan y ffordd i'r bywyd tragweddol i unrhyw un sy'n credu yn wir ynddo ef. Ni am ddiolch i ti o arglwydd bod ti ddim wedi gadael ni ar ben ein hunain, ond bod ti wedi ddanfon dy lan ysbryd i fewn i'r byd yma, ac bod weinidogaeth yr ysbryd lan yn gweinidogaeth gyfoethog. Ni am ddiolch i ti. Mae'r ysbryd lan yn dangos i ni, yn cyflwr pechadurus. Ac arglwydd bod ni'n cael ein siomi trwy'r fath ddarlun sy'n cael ei ddangos i ni, ar reality, sefyllfa'n heneidiau. Ni am ddiolch i ti bod hefyd yn dangos i ni yr ateb sydd yn ateb yn lle yn pechodau drwg ac salw. Ni am ddiolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist fel gwaredwr pechaduriaid, fel yr unig un gall ein gwared ni o'n pechod, oherwydd mae fe'n unig sydd wedi talu'n pris yn ddyled ni. Ni'n diolch i ti am yr ffordd bod yr ysbryd lan yn cyflwyno i ni'r arglwydd Iesu Grist, ac bod ni'n gweld rhywbeth gwerthfawr yn yr Iesu,
Na welswm ni erioed ynddo fe cyn ddylanwad a weinidogaeth dylan ysbryd. Arglwydd, diolch i ti bod yr arglwydd Iesu wedi dod i feddwl i ni'r peth fwyaf gwerthawr sy'n eiddo i ni yn y byd hwn. A diolch i ti am ei addewidion i'r saint, am bopeth sydd eto dal i ddod, bod yn pechodau ni wedi maddau. Diolch i ti bod y perthynas sy'n real rhwngto ni a tydi yr unig wir Duw o arglwydd ni am ddiolch i ti bod sydd gymaint wedi addo i ni yn y tragwyddoldeb sydd eto i wawrio ar ein profiad ni fel unigolion. Diolch i ti o arglwydd bod ti'n fwy na ddigonol i byw ein bywydau Cristnogol ar y ddaear hon. Diolch i ti bod ti wedi rhoi ni dair sanctaidd, bod hwn yn ddigonol i ddangos i ni y ffordd sy'n arwain at fywyd tragweddol. Diolch i ti am yr Efengil, am newyddion da, am y Iesu Grist. A diolch hefyd yn yr un gair o arglwydd yn dy ysgrythurau. Mae yna fwy na ddigon i ni cael byw allan bywydau sy'n dod â bleser i ti fel ein tad nefol. Arglwydd maddau ni am amseroedd nad yw ein bywydau'n pleso ti. Maddau ni o arglwydd, y ffordd i ni'n crwydro, y ffordd i ni'n amu hyd yn oed, ac helpo ni nawr, hyd yn oed mewn oedfa hwyrol am yn y tabernacl, i ganolbwyntio ar yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gofyn o arglwydd am i dylan ysbryd i fod wrth ei waith yma heno. Os na gyd byddwn ni'n dyst i weinidogaeth dyn, ofer bydd y cwbl o arglwydd, ac felly ni'n dod i ymddiried cyfan gwbl ynddo ti fel bregethwr a gwrandawyr, ac ni'n gofyn i ti fod yn bopeth sydd eisiau rhwng ni heno. Bydde di roedfa hon yn cael ei gyroni a dyfendith, a bydde di cael ei ddefnyddio yn y ffordd wyt ti o arglwydd wedi cynllunio, y ffordd wyt ti am ei ddefnyddio fe. Diolch i ti am y ffordd wyt ti'n gweithio hyd yn oed yn yr dyddiau caled, dyddiau anodd, dyddiau dywyll yma. Arglwydd bydd yn graslon i ni'n gofyn i ninnau yma heno, gwrth ni byw allan yn bywydau, yn yr wythnos sydd o'n blaen i ni, byddwn ni'n cadw yn golwg ar yr Iesu, ac yn deimlo bob prompt bydd yn dod o dylan ysbryd, ac yn dilyn ei arweiniad i ninnau fel unigolion ac fel eglwys lleol sy'n eiddo i ti. Bendithia felly ni'n gofyn, nid oherwydd bod ni'n heiddi, ond oherwydd bod ni'n gofyn. Hwn yw ein cais, bendithio a ddefnyddia mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Amen. Dewch ni baradoi i ganu rai lemyn sydd wedi ddewis ar gyfer hoedfa heno, yr emyn arglwydd arwain trwy'r anialwch, fi bererin gwael ei wedd. Nid oes ynof nerth na bywyd, ni'n teimlo hwn yn aml, nid oes ynof nerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bedd. Gadewch ni godi i ganu rai lemyn. Diolch yn fawr.
Wel, brodyr a chwiorydd, gadewch ni droi nawr gyda'n gilydd at rhan yma o'r ysgrythurau allan o'r unfed bennod ar 10, llyfr yr Hebreaid, yr epistol at yr Hebreaid. Bydd ni yno gyda'n gilydd bore yma, ac dwi am dod â chi nawr at clo yr bennod hyn gyda'n gilydd, wrth i unigolyn deithio drwy'r bennod yma. Mae'r awdur yn cael gafel ar bywydau o unigolion yn yr Hen Testament, am ddangosodd yn ei bywydau enghreifftiau neu esiampl o ffydd yn Dduw. Ffydd yn Dduw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n dod heno nawr yn gyntaf ta beth at esiampl bywyd a thystiolaeth dynes yma o'r Hen Testament o enw Rahab, neu Rehab, dyma ni ble chi'n dod o, a'ch iaith. Yr ail dynes cael ei gynnwys yn yr rhestr yma. Cwestiwn mawr fe godwn ni bore yma, wel, beth mae ffydd yn Dduw yn edrych fel? Mae hwnna wedi cael ei hateb i ni yn yr adnod cyntaf, ond dwi'n ni'n feddwl ar hwn y bore yma yn awr, y mae ffydd yn warant, yn garanti os i chi am fod yn siwr o bethau a gobeithir amdanynt, ac yn sicrwydd o bethau na ellir i gweld. Dau beth sy'n cael ei ddweud fyna cyn i ni mynd yn bellach, mae ffydd yn sicr neu fod yn siwr o pethau i ni'n gobeithio amdanynt. Pethau mae Duw, hynny yw, pethau mae Duw wedi eisoes datgan a dweithio ni yn bwyty, wedi dysgu ni yn ei air, oherwydd mae Duw sy'n dweud mae'r pethau hyn mor dda wedi cael ei gyflawni eisoes. Duw sy'n dweud, Duw sy'n dangos, ac felly oherwydd mae Duw sydd wedi dweud, os o dyn arall, mae'n rhaid ni ddweud, mae fydd amed yn ei, gall y pethau hyn fod yn wir, ac ni fod yn siwr yn y pethau hyn. Wel, gyfeillion, oherwydd mae Duw sydd wedi dweud, gallwn ni fod yn hollol sicr, mae'r pethau hyn mor wir a bod nhw wedi cymryd lle eisoes, bod y pethau hyn wedi cymryd lle yn barod. Na'r peth cyntaf. Yn ail, bod hyder dyn ni nawr, wir hyder, yn pethau sydd ddim eto wedi cael ei weld. Dyw hwnna ddim yr un peth a gweud gallwn ni ddim gwybod amdano nhw, dros ddim wybodaeth dan ni'n bwyty nhw, dyw'r ddau ddim yr un peth. Dyw'r adnod ddim yn ddweud fod yn sicr cael hyder yn pethau so ni'n gwybod amdano nhw. Na, mae'r pethau hyn, mae'r gwybodaeth yn gallu dod i ni, wrth i Duw dangos yr pethau i ni, bod nhw pethau ni ffili gweld. Ar enghraifft defnyddio ni bore yma oedd Duw ei hunan. Mae'n llygen naturiol ni ffili gweld Duw, ni'n gallu gweld ei weithredoedd, ni'n gallu gweld pethau mae Duw yn wneud, ond gyda'n llygen naturiol ni ffili gweld Duw, ond eto ni'n gallu dod i adnabod Duw, ac ni'n gallu gwybod am bethau Duw yn cael ei gyflawni, cael ei ddangos i ni, a'i realiti nhw hefyd. Ac mae hwn yn wir am bwyty'r rhestr o bobl. Mae'r awdur o dan yr ysbryd glân yn dewis, fel yr enghreifftiau o ffydd yn oesoedd yr Hen Testament. Abel, Enoch, Noa, wedyn ni Abraham a Sarah, Isaac, Jacob, Joseph, ac yn y diwedd Moses ar diwedd y rhestr. A'r gwir amdani yw, mae Duw yn cyfamodi gyda'r unigolyn sy'n cael ei gyflwyno fel Abram. Mae Abram yn byw yn Mesopotamia, gyda llaw gall Duw wedi cyfamodi gyda unrhyw berson oedd yn byw ar y wyneb y ddeiar ar y pryd hwnnw. Duw yn dewis cyfamodi gyda Abram. Teulu Abram yn paganaidd, gwmws fel bobl Mesopotamia, yn addoli pob fath o ilyn a pob fath o wahanol pethau. Yr lleiad oedd rhan mwyaf nhw'n addoli, ond mae Duw yn galw o'r un unigolyn, chi'n gweld? Mae'n dod at Abram. Mae'n galw ar Abram i ddilyn, i arweiniadau.
A mae Duw wedyn yn addo i fendithio Abraham. Ac i wneud allan o Abraham, nid dim ond teulu, ond cenedl fawr. A trwy'r cenedl yma, a trwy had Abraham, i fendithio genhedloedd y ddeiar. Ac wrth gwrs, mae'n bwyntio eto, mlaen at Iesu Grist. Ac felly beth ni'n gweld yw, bod un dyn, Duw yn cyfamodi gyda un dyn, Abraham, allan o un dyn, mae teulu yn dod, teulu Jacob, ac allan o teulu Jacob i feibion a ewirion, ni'n cael 18 Israel, ac mae'r gwlad yma o dod o danfendydd yr arglwydd. Ac mae'r disgynyddion yn dod, ac yn hanes i'r unigolyn Joseph, mae nhw gyd yn symud lawr yn y diwedd i wlad yr Aifft. Mae Joseph wedi codi i fod yn dyn bwysig yn y wlad, byddwn ni'n cyfeirio at rhywbeth fel prif weinidog, ac mae'n cael ei ddefnyddio gan Dduw i fod yn fendith i bobl yr Aifft. Ac mae'r pharo yn gwobrwyo nhw ac yn ei gwahodd nhw, ac maen nhw'n mwynhau rhan gorau o wlad yr Aifft a'n Goshen. Ond mae pharo newydd yn cyrraedd yr orsedd, ac dwi ddim yn wybodol am, ddim lot o diddordeb dy fe yn hanes yr Hebreaid ar wahân, bod nhw'n dod siwd gymaint o bobl. A mae'r lle un oedd yn wobr iddyn nhw'r lle cyntaf yn dod yn wlad o gaethiwyd iddynt, wrth iddyn nhw cael ei gaethiwo yno yng wlad yr Aifft. Un aside bach fan hyn wrth i chi am, mae hwnnw'n bwrw'r i ben, ond dwi beth sy'n cael ei disgrifio fel efengyl llwyddiannus, prosperity gospel. Chymod, mae bobl yn dweud, wel, mae pob hawl dych chi fod yn iach, mae pob hawl dych chi fod yn gyfoethog, os chi wedi dod i fod yn ddylynwyr dros Iesu Grist, a mae hwn yn poblogaidd iawn yn dyddiau ni, beth yn dod dros yn teledau ac yn y blaen, ac dyma'r fath o dysgeidiaeth, os chi wedi dod i dilyn Iesu Grist, wel na fe, mae hawl dych chi nawr i ddisgwyl i fod yn iach bob dydd ac yn llwyddiannus tu hwnt yn hermau materiol. Wel, mae Joseph nawr yn y lle cyntaf, mae e wedi wneud gyfnod o dan glo angharchar yn yr Aifft, a mae unigolion sy'n perthyn i bobl Duw yn y diwedd, maen nhw gyd o dan gaethiwyd lawr yn yr Aifft. Mae'r gymaint i fod yn llwyddiannus. Wel, beth yw addewid Iesu Grist ni heno? Wel, wrth i ni edifarhau, ni fod yn ymwybodol o reality bod ein pechodau ni yn cael ei faddau. Bod Duw yn maddau ni'n pechodau trwy Iesu Grist. Ac bod ni nawr yn gallu mwynhau perthynas gyda Duw. Dwi ddim yn addo ni bod ni'n mynd i fod yn llwyddiannus yn termau materiol. Dwi ddim yn addo chwaith bod ni'n mynd i fod yn iach bob dydd. Beth o'r wirionedd, beth mae'n addo yw maddeuant dros ein pechodau a perthynas gyda ef sy'n real, ac ar y pen draw pan mae'n bywydau, pan mae'r pererindod yn dod i ben ar y ddeiar yma, bod Duw yn ein derbyn ni trwy Iesu Grist i fewn i'w gogoniant nefol. Ac felly, mae'n rhaid ni ddweud fan hyn nawr, mae Joseph a bobl yr arglwydd lawr yn yr Aifft, wel, mae pethau'n greulon arnyn nhw. A maen nhw'n gweiddi allan, a mae gweiddi nhw, mae clyw y gweiddi yn dod o flan yr arglwydd. Mae Duw nawr yn dewis ar unigolyn wahanol, Moses, i arwyn y bobl allan o'r Aifft. Nid dim ond allan o'r Aifft, ond i fewn i'r anialwch. Bant o'r gaethiwyd, mae hwnna'n wir, ond trwy'r anialwch at wlad yr Iddewyd. Ac wrth gwrs, mae Moses, mae'n marw, ac mae'n cael ei ddilyn yn yr arweinyddiaeth gan Joshua. A'r unigolyn yma nawr, Joshua, yw'r dyn mae Duw mynd i ddefnyddio i arwain i bobl i fewn i wlad yr Iddewyd. Mae Duw yn dweithio nhw i gymryd y gwlad, i beidio ofni'r bobl sy'n byw ynddo, ond i harwain nhw gyd allan, i yrru nhw allan o'r wlad, oherwydd mae Duw yn rhoi wlad iddynt fel cartre ddeiarol. A mae ddinas nawr iddyn nhw i goncro. Y lle cyntaf mae rhaid nhw cymryd yw'r ddinas sy'n wedi darllen bwyty yn y darlleniad, sef dinas Jericho. Ni wedi darllen am y ffordd fe ddanfonodd Joshua, ddwy unigolyn i fod yn ysbeiwyr tu fewn i'r wlad.
ac yn arbennig, medde fe, Jericho. Newch siwr bod chi'n mynd ati i ysbio ar ddinas Jericho. Ac felly, ni wedi darllen gyda'n gilydd am y ffordd, maen nhw'n dod at cartre, at thi, yr unigolyn a henwyd i ni fel Rehab. Ac maen nhw'n aros gyda hi. Ond mae hi'n gorfod cuddio nhw pan mae brenin Jericho yn clywed am eu cyrhaeddiad nhw. Ac wrth gwrs, wrth i cuddio'r ysbewyr, mae hi'n gofyn iddyn nhw nawr. Ac ni wedi darllen y tystiolaeth. Ni wedi clywed am y pethau mae Dyw wedi wneud ar eich rhan chi. Y pethau chi wedi wneud, ond Dyw sydd wedi wneud nhw, medde chi. Mae'n gweld mor bell yn chi'n gweld. Ac mae cylonau bobl Jericho, maen nhw wedi toddi. Pan clywsom ni ar y pethau oedd wedi digwydd. Beth nethoch chi? Beth nath Dyw trwyddoch chi? Beth nath Dyw ar eich rhan chi? Fe toddodd ein cylonau ni. Oherwydd bod ni'n gwybod bod Dyw wedi rhoi i chi yr wlad. Chi'n cofio beth wedodd hi? Yr arglwydd sy'n Dduw, eich Dyw chi. Mae'n Dyw yn y nefoedd uchod ac ar y ddeiar isod. Ac mae'n gofyn iddyn nhw nawr. Chi'n gwybod pan bych chi'n dod nôl i cymryd yn ddinas ni, a byddwch chi'n sbario yn bywydau ni. A byddwch chi'n arbed ni, fi, fy mrodyr fy'n chwiorydd, fy nhad yn fam, a pawb sy'n perthyn i ni. Ac maen nhw'n gwneud rhyw fath o addewid iddi hi. Dyma beth sy'n digwydd yn ei chartre hi. Dim ond bod chi'n dod. Dim ond bod chi'n dod yn nhw i fewn i'ch cartre chi yma. Bod chi'n dod i fewn i'ch thi chi. Pob un sy'n perthyn i chi moyn arbed eich tad, eich mam, neu eich brodyr, neu eich chwiorydd, mae rhaid nhw fod tu fewn i'r tŷ yma pan byddwn ni'n dod i Gymru. A bydd rhaid i chi dod i'r llinell coch yma, ysgarled coch allan o'r ffenest. Oherwydd, medde'r gair wrth ni, oedd ei thi hi ar ben y fyr oedd o gwmpas y ddinas. A mae rhaid ni ddweud, ni'n gweld rhywbeth hyfryd o'r efengil am beth sy'n digwydd fan hyn. Cafon ni'n hatgoffa bore yma, ni'n hatgoffa'n hunain eto heno, bod ni'n cael ein genu'n pechaduriaid. Dyna ffordd ni'n cyrraedd y byd yma. Ni'n bell bant wrth Dyw, pechod greiddiol yn broblem real o'r dechrau, ac ychwanegu at hynny'r pechodau sy'n pechodau ni'n hunain o ddydd i ddydd. A mae'n pechodau ni'n rhannu ni wrth Dyw. Mae'n pechodau ni'n broblem fawr. Ac ni'n heiddi cosb Dyw, cosb trygwyddol Dyw, yn herbyn ein pechodau ni. Ni'n heiddi effeir ni hunan am dragwyddoldeb. Ar wahân i'r ffaith bod Dyw yn ddanfon i fab i mewn i'n byd ni. Bod Iesu Grist yn dod i mewn i'r byd i achub pechaduriaid. Dyna'r pwrpas, y cyreiddiad, yr Iesu'r ddeir yma, i achub pechaduriaid fel chi a fi. Ni wedi gweld rhywbeth yn debyg i'r sefyllfa fan hyn, gynt yn yr benod yma. Fe orchmynodd Dyw wrth Noa i adeiladu arch, oherwydd bod Dyw mynd i achosi ddilyw i ddod ar wyneb y ddeiar cyfan gwbl, y ddeiar i gyd. Ac dim ond un lle ddiogel oedd i fod tu fewn i'r arch yn ddyddiau Noa. Popeth arall, nid dim ond yn cael ei ddymchwil, ond yn dod i ddim, yn cael ei ddistryw. Ac fan hyn, ble oedd y lle saff, ble oedd y lle ddiogel? Wel, ti, aelwyd, Rehab. Os chi am fod yn saff pan byddwn ni'n dod i Jericho, mae rhaid i chi fod tu fewn i'r tŷ yma. Nid unrhyw tŷ arall, nid unrhyw lle arall. Mae rhaid i chi fod tu fewn i'r tŷ yma. Chi'n gwybod gyfelliol, mae'n gwmws yr un peth, gyda ni fel pechaduriaid, un lle ddiogel sydd, ac mae yna yn yr arglwydd Iesu Grist. Does ddim unrhyw le i fod yn ddiogel ar wahân bod ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae arch Noa yn bwyntio ni at Iesu Grist. Mae hyd yn oed thi Rehab am gyfnod fer yn ei hanes i yn pwyntio ni at yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld, mae Dyw yn rhoi i blant Israel y wlad Canan. Fydd yn cael ei ailenwi i pen draw Israel. Ac hefyd mae Dyw yn rhoi'r tir iddyn nhw. Mae Dyw yn rhoi bobl y tir i fewn i ddwylo Israel. A mae Dyw yn rhoi ddinas Jericho hefyd felly. Ac mae Hebreaid 11 ac adnod 30 yn hollol glir yn Dyw hi. Mae'n dweithio ni trwy ffydd y syrthiodd muriau Jericho
ar ôl I hamgylchu am 7 diwrnod. Beth digwyddodd? Wel, am 6 diwrnod, oedd rhaid I bobl Israel cerdded unwaith, bob dydd rownd y ddinas. Ac wedyn ar y 7th diwrnod, oedd rhaid nhw gerdded 7 o droion o gwmpas y ddinas, yr ffeiriaid yn chwythu drympedi, ac wedyn ni, gyda un gwedd uchel, wrth I bobl I gyd I wedi, mae'n furiau Jericho mynd I syrthio I lawr. Nawr, ni'n cwrdd â broblem fan hyn, yndyn ni? Mae broblem fawr yn dod fan hyn nawr. Chi'n cofio ble mae Rehab yn byw? Mae thŷ hi wedi adeiladu ar y fyr. Mae thŷ reit ar ben top un o'r furiau yma sy'n mynd I syrthio lawr, wrth I bobl gwyddi allan a'r trympedi I gyd yn cael ei chwythu. Ac felly mae broblem dyn ni fan hyn nawr. A di Dyw yn gallu gwneud 2 beth ar yr un pryd? Mae Dyw wedi dweud fan hyn nawr, mae'n mynd I dinistrio Jericho. A'r peth cyntaf bydd yn cael ei ddinistrio, bydd y furiau sydd o gwmpas y ddinas. Mae'r hynna mynd I syrthio lawr yn syth. Chi'n cofio ble oedd y lle ddiogel? Cartre aelwyd Rehab. Wel, ble mae hwnna? Wel, mae ar ben un o furiau Jericho. A I thŷ hi. Dyna'r unig lle maen nhw fod fynd I. A mae'r unig gofyn nawr, wel, a di Dyw yn gallu gwneud y 2 beth da'i gilydd? Wel, gyfeillion, odi, mae e. Mae Dyw yn gallu gwneud yr 2 beth gyda'i gilydd. Oherwydd, gadewch ni ddarllen gyda'n gilydd bellach fan hyn, trwy ffydd, ni chafodd Rehab y bytain I difetha gyda'r rhai oedd wedi gwrthod credu. Oherwydd iddi groesawu'r ysbeiwyr yn heddychlon. Cyn ni feddwl bellach am Rehab nawr. Gadewch ni dod â bwynt sy'n fwy agos at yn hamser ni. Mae Dyw wedi addo arbed I bobl pan bydd e'n dinistrio'r byd presennol a thân. Mae'r 2 beth wedi cael ei rhoi yn y Beibl. A mae critics y Beibl am ddweud, gall Dyw ddim wneud yr holl bethau hyn yr un pryd. Wel, gall. Mae Dyw wedi addo arbed I bobl, yr un pryd bydd yr byd sydd o'n gwmpas I ni I fynd ar dan. I arbed I bobl, I tragwyddoldeb, I gogoniant nefol am dragwyddoldeb, ond I farnu pawb sydd o hyd yn ei pechodau tu allan I Iesu Grist, a I gondemnio I effern tragwyddol. A falle mae'r llais yn mynd lan, odi wy'n gallu gwneud hynny? A gwir amdani, odi mae an. Mae Dyw yn gallu gwneud yr pethau hyn. Mae Jericho felly yn rhyw fath o flas flaenllaw. Blaen llaw beth mae Dyw wedi dweud, mae dydd olaf hanes y byd mynd I fod yn debyg I. Y rhai sydd yn Iesu yn cael ei achub am dragwyddoldeb ac am gogonion tragwyddoldeb. Y rhai o hyd yn ei pechodau a tu allan I Iesu Grist at gosb tragwyddol yn effern. Ac felly ni'n gweld gwahaniaeth mawr yn yr esiampl sy'n cael ei disgrifio i ni yn hanes Jericho fan hyn ac yn hanes yr unigolyn Rehab. Trwy ffydd, mae adnod 31, ffydd Rehab ydy hwn, chi'n gweld? Ffydd Rehab, trwy ffydd, ni chafodd Rehab y bytain a'i difetha gyda'r rhai oedd wedi gwrthod credu. Mae'n y gwahaniaeth yn dod fan hyn rhwng Rehab a rhai a gwrthododd credu. I ni'n gweld hi fan hyn pan cymerodd hi yr unigolion, yr ysbeiwyr, a pan cwotodd i'r ysbeiwyr mewn neu yn heddychlon, medde'r gair, ynddo fe. Ond oedd hi wedi datgan I chred, ond oedd hi. I chred a niw Israel, I fod y Dduw, y wir Dduw, trwy ffydd yn Dduw, trwy Iesu Grist, gallwn ni ddweud, mae hi'n credu yr addewid, neu'r addewidion mewn rhoi sydd hi gan yr ysbeiwyr. Dyma'r hanes. Ac nawr mae awdur yr epistol at yr Hebreaid yn symud ymlaen gyda cwestiwn mae'n dweud, a beth a ddywedaf ymhellach? Dyma'r cwestiwn sy'n codi yn adnod 32. Mae'n bron yn cwestiwn rhetorical. Bod yr awdur ysbrydoledig yma yn codi. Mwy na lai, mae'n dweud rhywbeth fel hyn. Meddyliwch chi nawr am weddill hanes yr Hen Testament. Meddyliwch chi amdano fe I gyd. Mi gallai bwyntwch chi at esiampl ar ôl esiampl o unigolion
a buodd byw allan i bywydau bob dydd trwy ffydd a niw. Adnod 30, meddai fe, a beth a ddywedodd ymhellach, fe ballai amser, ddim digon amser dy fi i ddweud, thoch chi gyd sydd i ddweud, yn fanwl, yn hanes yr bobl canlynol. A mae enw i rhai ni, o bobl mawr yr Hen Testament, Gideon, a Barak, a Samson, a Jephthah, ddim ymlaen, a Dafydd, a Samuel, a'r proffwydi mawr, a bychain yr Hen Testament. Gallai ddim yn trwyddo nhw gyd, meddai fe. Ond dwi am i chi weld, mae gyda ni ei esiample o bobl o ffydd yn yr Hen Testament. A'i ffydd nhw sydd eisiau ni weld fan hyn o nawr. Dyma beth sy'n tynnu nhw gyd at ei gilydd. Dyma beth sy'n dan nhw mewn common os ych chi am. Ei ffydd yn Dduw trwy Iesu Grist. Fe gallwn ni wneud rhyw argument am bob un o'r hyn, cael ei ystyried rhyw fath o arwr yn hanes Israel yr Hen Testament. Chi'n gwybod, maen nhw'n bobl mawr oherwydd i ffydd nhw yn Dduw. Hwn sy'n bwysig. Dyma beth ddylwn ni gweld nawr. Mae unrhyw un o'r hyn yn gallu ystyried nhw'n bobl mawr yn ei hoes, yn ei hamser, oherwydd i ffydd nhw yn Dduw. I ffydd yn Dduw trwy Iesu Grist. A mae hwnna erioed wedi bod yn wir. Bod ys ots beth yw'ch oedran chi, neu beth yw'ch allu chi, neu'ch anallu chi hyd yn oed, os chi'n ifanc neu os chi'n hen, os mae Duw am ac os mae am eich defnyddio chi, nid yn agored i ddylynwad ac arweiniad yr ysbryd glân ac i fod yn ifedd i'r arweiniad hwnnw, wel, mae Duw eisoes wedi wneud pethau mawrion trwy cyfryngau, bobl fel chi a fi yn y oes gyffredin yn hunain. Gallwn ni feddwl am, gydwch ni roi esiampl nawr, meddyliwch chi am y brenin Edward neu Iorwerth Chweched. Unig mab, Harri'r 8fed. Ac mae'n dod i'r orsedd pan mae'n blentyn. Beth gall blentyn wneud, ynddo fe? Beth gall blentyn bach wneud? Ond mae'n cael ddylynwad ar dyfodol yn cenedl bod e'n farw yn ei arddegau. Dwi ddim yn cael bywyd hir, ond yn yr fywyd fer mae'n byw bod e a le breintiedig yn hanes ni, mae Duw yn ddefnyddio. Gallwn ni dweud fel hyn, cwtyn, bachgen ifanc i gyflawni ewyllus ar gyfer hyd yn oed yr diwygiad mawr yn hanes ein cenedl ni, a hyd yn oed wedi effeithio ar wladoedd eraill. Y siampl yn wlad ni ydy hwnnw. Gadewch ni dod nôl at yr ysgrythurau. Sgrwch beth sy'n cael ei disgrifio i ni fan hyn nawr. Adnod 33. Y rhai drwy ffydd a oris gynnol dernasoedd, a weithredoedd gyfiawnder, a falwydd yn yr addewidion, a gaiodd safnau llewod. Wel, pwy arall mae'n sôn am bwyty fan hyn? Wel, gallwn ni feddwl am Ddaniel gallwn ni. A'r ffordd mae Duw yn tywelu'r llewod, wrth i Daniel cael ei daflu ynddo. Iawn ni mlaen i adnod 34. Un neu ddau esiample ni'n mynd i cymryd fan hyn. A ddeffoddodd anger tân. Wel, gallwn ni feddwl am ffrindiau Daniel. Siadrach, Mesiach a Abednego. Maen nhw'n cael ei daflu i'r tân oherwydd maen nhw'n gwrthod wneud ewyllus y brenin. Adnod 35. Ni'n ddarllen fan hyn am gwragydd yn derbyn i meiron drwy atgyfodiad. Wel, gallwn ni feddwl am Elias. A mab weddw Zarephath. A ffordd mae'r crwt yma yn cael ei rhoi nôl at ei fam. Ac ni'n ddarllen rhagor e esiample hefyd am rhai, dyn nhw ddim wedi feddwl lot am ei bywydau daearol. Maen nhw'n cael yr cyfle, gallwch chi byw, dim ond bod chi'n gwadu'r hen ffydd yma. Peidwch mynd mlaen am hynny, ond maen nhw'n gwrthod. Ac bod nhw'n marw i'r ddeiar, chi'n deall? Wel, mae Duw yn eu cynnal nhw ac yn cadw nhw'n derbyn nhw i etifeddiaeth tragwyddol yn y nefoedd. Wel, mae'n mynd mlaen fan hyn trwy'r esiample. Cafodd rhai ei gwatwar, mae'n dweud rhai i fflangellu, buodd rhai dioddef cadwynau, rhai yn cael eu carcharu, fe'i llabuddiwyd, mae'n dweud fe'i torwyd â llif. Cafodd ei llifodd yn ddau.
Wel, mae hanes yr Iddewon yn dysgu bod Eseia wedi cael ei llifo yn hanner. Ac chi'n gweld gwell mewn sawl brawddeg fer nawr, ni wedi cael fraslun o hanes Hen Testament Israel. Ac felly mae rhaid ni dweud fan hyn nawr, dwi ddim eriod wedi bod yn poblogaidd i ddilyn yr arglwydd. Dwi ddim eriod wedi bod yn poblogaidd, rhywbeth poblogaidd i ddilyn yr arglwydd yn ffyddlon nawr. A dyna'r allwyth yn dyfe. Trwy ffydd. Dyna beth mae'r benod yn dweud ni. Trwy ffydd fe cyflawnodd y bobl hyn a'r pethau hyn. Trwy ffydd. A dyma beth sy'n clymu'r enghreifftiau hyn i gyd at ei gilydd i ni heno. Dyma beth mae wir ffydd yn edrych fel. Dyma ffordd mae wir ffydd yn bihafio. Pan mae pawb arall yn mynd gyda flow y byd, mae wir bobl Duw yn sefyll yn gadarn ynddo ef. Pan mae popeth o'n gwmpas ni yn teimlo fel bod e'n crwmblan, pan mae eraill yn rhoi fewn, pan mae rhai yn rhoi fyny, rhoi lan, mae'r wir credadyn yng Nghrist Iesu, dyw e ddim yn neud yr un peth, ond mae'n cadw i fynd gyda Duw. Dyw e ddim fel bod rhyw cyfrinach mawr gan y Gristnogion. Ond beth sydd gyda ni yw Iesu Grist. Dyma'n heiddo ni, Iesu Grist, yr arglwydd Iesu Grist i hunan. A mission yn bywydus chi am yw i gyflawni'r arglwydd Iesu i'r byd sydd i'w gwmpas ni. Yn y tystiolaeth, fel wedson ni y bore yma, yr pethau ni'n dweud a'r pethau i ni'n gwneud. Ond nodwch y disgrifiad am bwynt i'r bobl hyn i gyd. Medde'r adnod 38, rhai nad oedd y byd yn deilwng ohonynt, of whom this world was not worthy. Maen nhw'n cerdded â chrwydro'n bwyty, bron fel tramps gallwn ni'n dweud. Vagrants i fod yn fwy posh, hobos os chi am, maen nhw'n byw yn digartre falle. Maen nhw'n byw mewn ogofeydd a twlle yn y ddeiar, ond bod nhw'n saint i'r arglwydd. Sim lot o'n nhw falle sy'n eiddo i'r byd hwn, rhyw byd sy'n mynd heibio, popeth yn mynd heibio, dim ond pethau Duw sy'n sefyll yn gadarn, ond os chi am cyfrinach, dyma'i cyfrinach nhw bod nhw'n eiddo i Dduw, a bod ganddo nhw'r arglwydd Iesu Grist. Dim lot o'r trappings y byd presennol falle, ond mae ganddo nhw etifeddiaeth, ac hynny'n etifeddiaeth wrth Duw. Ond nodwch nawr ffordd mae adnod 39 yn ychwanegu rhywbeth i ni. A rhai hyn oll, iddynt dderbyn enw da trwy ffydd, ni chawsant feddiannu'r hyn a ddawyd. Ni chawson feddiannu'r hyn a ddawyd. Ac felly, mae dau beth yn dod i'n sylw ni fan hyn nawr. Dwy beth i ddweud yn bwyty i bywydau daiarol. Yn y lle cyntaf, maen nhw yn derbyn rhywbeth. Maen nhw'n derbyn rhodd wrth Duw, a rhodd hwnnw yw rhodd o ffydd. Maen nhw'n derbyn, mae'n eiddo iddyn nhw, mae Duw wedi rhoi iddyn nhw rhodd, a rhodd hwnnw yw ffydd, ffydd ynddo ef. A dyma beth sy'n marco nhw allan os chi am, dyma beth sy'n dangos nhw mas yn pwy yw nhw, bod ffydd gyda nhw yn nyw, yn yr arglwydd. Ac yn wir, mae Duw yn bles i galw nhw i bobl ef. Pwy sy'n neud yr datganiad? Wel, Duw i hunan. Dyna'r peth cyntaf. Mae rhywbeth da nhw. Mae nhw wedi dod fewn i'r rhodd o ffydd yma. Ond mae rhywbeth dyn nhw ddim wedi derbyn. Beth dyn nhw ddim wedi derbyn? Wel, so nhw wedi derbyn yr addewid o ddyfodiad Iesu Grist fel y Meseia. Maen nhw o hyd yn gallu edrych mlaen at y peth, gyda llyged ffydd, maen nhw wir yn edrych mlaen, maen nhw wir yn credu, mae yna un i ddod, ond nhw ddim yn gweld yr peth yn cael ei cyflawni yn eu hamser nhw. Dyw'r peth ddim yn digwydd yn eu hoes nhw, yn eu profiad nhw. Dyw'r peth ddim wedi digwydd. Dim ond edrych mlaen maen nhw'n gallu gwneud. Maen nhw'n credu, maen nhw'n cydio ar addewidion, ond fel mae'r awdur wedi dweud yn adnod 13 gynharach, mae'n dweud hyn mewn ffydd y bu farw rhaid hyn oll, heb fod wedi derbyn yr hwnna ddewyd, ond wedi weld a'i croesawu o bell, a chyfaddef mae dieithriaid ac ymdeithwyr oeddynt
ar y ddeiar. Mae'r credinwyr hyn yn yr Hen Testament yn edrych mlaen at gyflawniad a ddiwydion Duw iddynt, dyfodiad Iesu Grist fel y Meseia, ac cartre daearol iddynt sydd yn cartre tragwyddo. Felly nid tir ar map y byd, ond cartre tragwyddol i cartre bythbythoedd. Wrth gwrs, wrth i ni dod at y Beibl, ni wedi fyndithio'n fawr gyfeillion oherwydd mae gyda ni'r holl ysgrythurau. Gyda ni'r ysgrythurau'r Hen Testament ac ysgrythurau'r Testament Newydd. Mae nhw, credinwyr oes yr Hen Testament, ac ni nawr, credinwyr oes yr Testament Newydd a'r oes sy'n i ddilyn ys chi am, i dweud y gwir, ni gyd yn un yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae nhw'n edrych mlaen at ddyfodiad yr Iesu Grist, at yr arglwydd Iesu Grist, a cyflawniad yr addewidion. Ni'n edrych nôl, ni'n gallu gweld y ffordd cyflawnodd Duw popeth yn ei fab yr arglwydd Iesu Grist. Felly, dyn ni ddim yn cael ei alw i ddodi i'r neilltu unrhyw effaith Cristnogol nawr, i fod yn lesi os ych chi am, neu idol yn yr amser sy'n parhau cyn i cael ei alw allan o'r byd yma. Ond yn yr lle arall i ddyfal barhau yn y ffydd Cristnogol, i parhau yn comisiwn yr arglwydd Iesu, ac i byw allan tystiolaeth, efengylaeth, tystiolaeth yr Efengyl, o ddydd i ddydd i gogoniant Duw, ac i dangos Iesu Grist i'r byd sydd o'n gwmpas i ni, hyd bod y Iesu yn dod yn ei ail ddyfodiad, neu'n galw ni gatre i'n cartre tragwyddol. Gadewch ni wyddio gyda'n gilydd. Arglwydd, i ni amddiolch i ti heno am dy holl addewidion i ni yn dy air sanctaidd. Ni'n diolch am y gynllun o iachawdwriaeth, ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist bod nynne fel saint yn yr oes hon yn gallu edrych nôl ar fywyd ac ar weinidogaeth yr Iesu ac ar bopeth ei gyflawnodd. Arglwydd, ni'n diolch i ti am ddydd o iachawdwriaeth ni'n byw ynddo, pan gall unrhyw unigolyn dod at y ti myned i ferwch, a bod ti'n Duw sy'n derbyn pechadur sy'n gwneud hynny. Dwi ti ddim eriod wedi gwrthod y fath bechadur, ond ti'n rhoi croeso, ti'n rhoi derbyniad yn dy bresenoldeb. Arglwydd, derbyn nawr ein diolch. Helpa ni fyw allan ein bywydau dros Iesu Grist. Ni'n gofyn trwy enw Iesu. Amen. Amen. Wel, nawr te gyfeillion, ni'n mynd i baratoi ganu'r emyn ola ar gyfer ein gwasanaeth ni heno. Mae hwn yn un o'n mynau, wel, mae hwn yn ffefryn i fi. Gobeithio fe ganwn ni, hwn yn fy angladd i byddai ddim yn bresennol. Byddai'n fwy fyw pryd hynny na dwi eriod wedi bod. Ond yr emyn, os gwele fi bechadur, rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith. Ac yn y blaen, fe codwn ni ganu gyda'n gilydd. Diolch.
nawr y fyddyd i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw ein tadnebol, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fod gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd, ac iddo ef, y byddwr gogoniant, yn byth bythoedd. Amen.